Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Masilungise ke bantu bathandi nani balandeli ke bebhola lalapha ke eMzantsi Afrika. Into ke ebekade zula apha kwinkundla zokuxhomana kubonakala into yokubana ke abantu abaninzi bayithatha ngongathi ke yinyaniso into kaCastillo, uEdson Castillo akazubuyela kwiKaizer Chiefs. uCastillo akabuyeli kwiKaizer Chiefs. uCastillo baphulaphula ke masike sizame ukuyilungisa lento. uCastillo umfana omdala ubuyela pha eVenezuela apho aza ahla lelizwe lakhe, uyawudlala itimu ebizwa uba yiCarabobo FC. Carabobo FC itimu umfana omdala ke athe abe kusayina khona iminyaka emibini. Emveni kokubana ke xa ephuma uKaizer Chiefs wabheka kwelinye ilizwe pha eyodlala khona umfana omdala kwacaba ke kunengxaki yecontract yakhe pha nalaa timu ebeyidlalela. Caba kunomkhonyovu ke ofuna ukwenzeka ucontract yakhe, yazi loo nto yakhokela into yokubana akabuyele back kokwabo uCastillo. Akabuyeli back ke eSouth Africa uCastillo, engabuyeli kwiKaizer Chiefs uCastillo ubuyele eVenezuela ke baphulaphula apho ke asayine khona iminyaka emibini ke netimu ebizwa ukuba neCarabobo FC umfana omdala. Sizama ke ukulungisa ke le nto kucaba ke yehla isenyuka. Bakhona ke nabebeke bazama ukusiqwetha ecaleni bebuza ke ngemeko kaCastillo into yokubana ingaba uCastillo nalo uyabuyela pha uKaizer Chiefs, ngoba babona ke esehla senyuka ngabantu ke abamkhupha pha kwinkundla zokuxhomana besithi ke uCastillo ubuyela uKaizer Chiefs. No, masiyilungise baphulaphula, kabuyeli kwiKaizer Chiefs uCastillo umfana omdala uqhubeleka uyodlala eVenezuela. Usayinile pha umfana omdala iminyaka emibini esayina nalaa timu yapha eVenezuela. Emveni kokubana ke icontract yakhe kange ihambe kakuhle kwitimu, umfana omdala ke wathi wayoyijoyina xa ephuma pha uqela ke leKaizer Chiefs. Ucaba ke kulaa timu athe wafikela kuyo umfana omdala kuye kwakho ubutsotsi okanye kungahambi nto ngandlela right kwimicimbi yecontract yakhe. Loo nto yakhokela into yokubana ke contract le iqhawule phakathi okanye ke isivumelwano sakhe uCastillo nasalaa timu siqhawuke phakathi. uCastillo ngoku athathe iibheki zakhe abheke kwilizwe lakhe iVenezuela umfana omdala. Kulapho ke afike ngokwamkelwa yitimu yapha ibizwa ubana yiCarabobo FC, apho kumfana omdala ke the yabeke imnikeza iminyaka emibini yecontract okubana ke abe yiplayer yayo. Lowo ke sithetha ngawo ke nguCastillo ke baphulaphula. Ndicinga uba ke umcimbi wakhe ke uzothi ga ngoku sizamile ukuwucacisa, sizamile ukuwukhangela, sawukhangela sade sawufumana ke into yokubana ke uhamba kweliphi na icala umcimbi ke kaCastillo. Akho nto imdibanisa nokubuyela kwakhe pha kwiKaizer Chiefs umfana omdala ke, ayikho ke loo nto. Njalo ke baphulaphula ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.